Hari umuhinga mu vy'ubutunzi aheruka gushira ahabona icegeranyo kijanye n'ingene ivy'inzara vyifashe mu bihugu vyo kw'isi. Hari ku rubuga X rwiwe. Ico cegeranyo gitangaza ko Uburundi hamwe na Sudani y'Epfo ari vyo bihugu vya mbere vyiziziwe n'inzara kw'isi. Hari rero abatari bake biyamirije ivy'ico cegeranyo ngo si icukuri. Bakavuga ko hari ibindi bihugu vyinshi vyishwe n'inzara kurusha Uburundi. Uyu musi rero turabira hamwe ivyegeranyo bivuga ku bijanye n'inzara mu Burundi. Niyo nkuru nyamukuru yo kuri uyu wa kabiri. Mwiriwe cane ni David nizere ko meze neza. Global Hunger Index ni icegeranyo gipima ibijanye n'inzara mw'isi. Gifatira ku bintu bitandukanye harimwo ugufungura nabi, impfu z'abana bakiri bato, kw'igihugu cikwiza mu vyo gufungura n'ibindi. Buri mwaka rero gisohora urutonde rw'ibihugu mu gutanga amanota ari hagati y'ubusa n'ijana. Uko igihugu kigira ibiharuro bito bisigura ko igihugu atanzara gifise. Ibiharuro vyaduga inzara igatera yongerekana. Mu cegeranyo ca 2024 rero Uburundi nta manota atomoye bwahawe. Ico cegeranyo kivuga ko Uburundi hamwe na Sudani y'Epfo bifise ibiharuro biri hagati ya 35 na 49 n'ibice 9. Nivyo rero biza ubwa mbere. Igituma Uburundi bugereranirizwa muri ivyo biharuro nuko atabiharuro mfatigwa ko vyahabaye. Ariko naho bitahabaye vya biharuro biri hagati ya 35 na 49 n'ibice 9 vyabonetse bishimikije ibi bikurikira. Hafi umwana umwe kuri babiri mu bana bari musi y'imyaka 5 mu Burundi baragize ibibazo bijanye no guteba gukura. Ibice 6% vy'abana bari musi y'imyaka 5 baba bafise ikibazo cyo gufungura nabi. Hanyuma umwe ku bana 200 barapfa imbere y'imyaka 5 y'amavuko. Ibiharuro bafatiye ko nivyo mu 2014. Ariko ico cegeranyo nticashoboye kuronka ibitigiri nyavyo vyerekana ko inzara yifashe mu Barundi bose muri rusangi. Bice bituma Uburundi budashirwa ku rutonde nyezina bukaba non classé. Ntawo kwemeza rero ko ari bwo bwa mbere mu bijanye n'inzara ukurikije ivy'ico cegeranyo. Ariko reka turabe ibindi vyegeranyo. Icegeranyo citwa IPC cerekana ko mu Burundi kuva mu kwa 4 gushika mu kw'icenda uyu mwaka n'imiburiburi umuntu umwe kuri babiri ageramiwe no gufungura nabi. Aho ni mu gihe imiliyoni 2.2 vy'abarundi bafise inzara idasanzwe, insécurité alimentaire aiguë. Ivyo navyo ngo biva ubwa mbere kwihindagurika ry'ibihe ryateye imyuzurira mu bice bimwebimwe. Icya kabiri ni gutakaza agaciro kw'ifaranga ry'u Burundi ngo ryakorotse gushika hafi ku ca 4 mu kiringo c'umwaka n'inusu kuva muri ndamukiza 2023. Icya gatatu ni hungabana ry'ibijanye no kwiyunguruza bivuye ku ikena ry'ibitoro. Ishami ry'ishira hamwe mpuzamakungu ONU rijeje ibifungurwa kw'isi PAM naryo nyene ryemeza ko Uburundi bufise ibibazo bikomeye mu bijanye no kwihaza mu bifungurwa. Mu cegeranyo caryo kiraba ivyo gufungura neza co mu 2023 iryo shira hamwe rivuga ko mu Burundi abantu hafi miliyoni 5.4 batari bafise ivyo bafungura bihagije. Dusubiye inyuma gato dusanga mu 2008 gufungura ugahaga vyari kuri 27%, 32% mu 2014, 44% mu 2018, hama za miliyoni 5.4 zitanga 41.2% mu 2023. Ni banki y'isi yaremeje ivyo biharuro. None ufatiye kuri ivyo tukuyagiye, Uburundi wobushira mu murongo w'ibihugu vyishwe n'inzara canke? Duhurire muri commentaire. Dutandukira inkuru ngufi nazo. Harigaragaza ubukene budasanzwe bw'amazi mu makartier ari mu buraruko bw'igisagara ca Bujumbura. Imisi 5 iraheze muri ico gice atamazi bafise bivuye ku muringoti ujana amazi wamenetse. Mu makartier ya Gihosha, Muyaga, Gikungu, Gihosha, Gikungu Rural, amazi aheruka mu mabombo ku musi wa 4 itariki 17 Gitugutu 2024 nkuko tubisoma kuri Iris News. Ku musi w'ejo yaga yaratembereye mu kinama
aho yasanze isinzi ry'abanyagihugu bariko bavoma amazi mu muserege bayora yatemba mu makanevu. Umushikiranganje mu vyajejwe hari mu butare n'agataka Ibrahim Wizeye kuri uyu wa 22 Gitugutu 2024 yagize ati abenegihugu nibareme umwanya n'umwanya amazi arabashikira. Umushikiranganje Wizeye yabishikirije inyuma yo gushika kuraba ibikorwa byo gusanura umuringoti munini ujana amazi mu buraruko bw'igisagara ca Bujumbura umaze hafi indwi yose uhenutse, bigatuma abanyagihugu baba muri ayo makartier bataronka n'ima ry'amazi. Uburundi bwarizewe ngo buzokwakira inama y'abakuru b'ibihugu n'amareta bigize umuryango wa COMESA. Hazoba ari kwigenekerezo ya 31 z'ukwicumi ikiriri mu kirimba c'umukuru w'igihugu. Imisi 9 gusa ni isigaye. Imbere yaho gato ku magenekerezo ya 28 na 29 hazoba inama y'abanyamitahe homme d'affaires bo muri uwo muryango hamwe n'inama y'abashikiranganje. Mwomenya ko abakuru b'ibihugu 21 ari bo bitezwe kwakirwa nk'uko n'ibihugu 21 ari vyo bigize uwo muryango. Hamwe bogitaba bose rizoba ari rya mbere Uburundi bwakiriye igitigiri kingana uko c'abakuru b'ibihugu. CNC itangaza kwitegekanya ingingo fatiro zizogenga ibinyamakuru mu kiringo c'amatora. Abarongoye ibimenyesha makuru bazozemeza mu kuzitera k'igikumu ngo mu kiringo c'imyamamazo inama nkuru ijejwe gutanga amakuru izofata ingingo iringaniza neza ingene abazokwitoza bazoca mu bimenyesha makuru bashikiriza imigambi abanyagihugu. Biri mu itangazo ryashikirijwe n'uburongoye inama CNC Esperance Ndayizeye kuri no wa 21 Gitugutu 2024. Esperance Ndayizeye yasavye abamenyesha makuru gukurikirana hafi intambuko zose z'amatora n'ingingo fatiro zizogenga ico gikorwa. Mwakoze kudukurikira, aya makuru muyasanga ku mbuga za Yaga na Iris News, ahanje tuzosubira ejo.